Ethira iwathani antu bakagwatanira, uria baranenkanairia kiruka na ntiba, kana uria waigirue muntu fulani Karisi akiina igita, auga, "Ngavana auma mbere," uu ungi akaumangana na ainite rwimbo. Tonga Amiru bagakara nthi, bakagwatanira untu ja buu. Ethira nandi i mutongeria umwe auma side ii, riu ringi itunenkanira na aria angi, nontu twinthe twi brothers. Na au gukethira kwina equality, na antu bakethira bakieja na heshima. Kwi muntu nathukie, na aguthukia menya nandi, riu ringi rieja menya, of course, utinenkerwa kairi. Igiti gikaretwa kwenu, indi muntu uria uthukirie atigithata, atithira ari o nungi ukanenkerwa bunka umite side iria. Kwou mantu jau jagategerwa, na mono mono ni akuru ba Njuri Ncheke. Na antu bagatiga uciunganiria. Nontu kiria gikuura na Mumiru thaa ii, iguciunganiria. Nontu akuru bau, baria bataara wethira ija gwita gwikira ndaraca. Ndaraca iria ikio gia, ndaraca iu ukwona ciikiri cia kugwathania kathita. Antu ba ndee na nderea, ciekairwa ni akuru, akuru ba kiama na akuru bataari, na nthaka ethira icio ciitire kugwata migo, antu baitheretie na antu batikinyangite. Na kigongwana kiu igeeta through. Lakini nandi kinya ugeeta antu aa babera kwina issue, atu ije corona, twiteni twamirombere nayo turi akuru ba Njuri. Na ukaeja na condition, baria babati gwita, no wage. Na beku ba Njuri, no wage. No antu iu baikinyangire. Ndi ikio gituma wona mantu jaria maingi jakiangaratana, na tutongeretue na untu burio, lakini untu bukewa burio, iriitwa, ti kwithira antu bau bongwa bario, iriitwa tu ririo, na antu gwe sukuma twende, tuthirie mantu ja. Yes. Na mbere twithira tukikaira, kana twikaira gatanta kirwaria ruru rwetu, twithira kuntu kathumba. Bura Amiru bethirite bakiya, ndukona ka ontu kwi antu bethirite baitirimana, ndukona ka ikundi bethirite baitirimana ntuku imwe, kwa kinya tu ya kaunti bo bethirite ontu tukona kwi bo batirimirwe, indi bomba kwithira bakithira. Ndukwi tukundi tuti, ndukwi inya kamwe katiwa, na kinya mariitwa nona kwi mariitwa yamwe, twithira twinayo tu inya ya Kimaasai, muntu ya Naitore, iriitwa ria Kimaasai. Exactly. Ndukona ka into bibi bikethira bikithira kaita kamwe, tuendi kithira Imiru, tutina mariitwa anga ya karia ya Kimaasai kana ya karia. Ija kuthira nontu bwari, kuma kuja gwa chumba, kanyuma nyuma au, ndaigitue uthithitie gipindi na mwarimu Ntandau, ndaigua ekweresa mantu ja kuma kuja gwa chumba uria gwakarire. So, kuma kuja gwa chumba ukwija, mantu jaria maingi ijachinchirie. Mariitwa jaria takajabati kuura. Na ijabati kwithira jario na tukenderea. Lakini kuringana na uria mantu jagwita jechinchaia, mariitwa jau jakaura na jaure buru. Kiria ki riitwa riria nkumenya ritiumba kuura, ija riitwa ria o place kana ntura. Riu ritimenya kuura. Nukwona? Nontu ethira ikambakia, iria irawa kamuchunku augire, "You go round, you go round and then come back here," yabatithua kambakia, iu itiura. Ethira i Kinoru, geetagwa Kieni kia Oru. No riitwa Kinoru riaumire, geetagwa Kieni kia Oru. Geechererwa ngofu by that time. Nandi, nikio giatumire giitwa Kieni kia Oru. Lakini mariitwa ja antu, ijagwita jechinchaia. The other day, niu ndirera arimu bangi turaragia abo, ndabera, kinya thaa ii kwina issue ya corona. Ukona mwana agitwa Corona. Menya, people are very funny. Untu ka incident kejira au, mariitwa ja change. Ikio gituma wigua mariitwa jaria maingi nandi ja jechunku jaria ana bakubatithua, jena mwanya. Na ana betu ukaigua batikwenda gwitwa mariitwa ja Kimiru. Ethira mwana etawa Sharon Kathure, atikwenda gwitwa Kathure. Nontu arona Kathure iriitwa riu, arenda o riu riechunku. Nandi ka element kau iko gatumite twethira ituta mariitwa jetu, na untuire bwetu bugeta bukiura, tukaia, tugatongerua i kasumba ya mukoroni ya chumba. Ii, tukavario gintu kiawe, tukarega gintu gietu. Ii, nontu nandi, menya uti mwana thaa ii wira etwe Nchororo, nyina o Kathang'a, Nchurubi, Munyange, utwe wenda, utwe wenda. Ii, arenda gwitwa mariitwa jaria. Lakini mariitwa jaria Mumiru naeja na iji, ethira witirwa Karimi, definitely ugatega njenu na inya twatega brand line nambi nambi, na tu traits twa bariita agu nai ibarima. Ethira witirwa Murithi, no mwanka kwithire, eh? Ethira atarithagia antu na njira iria yagirite, nari murithi o ng'ombe. Nukwona? Kenda witwa Murithi. Lakini nandi mariitwa jeeja no u bwana Imani. Na tukirikia piu, ukwithirwa ukiweta mantu ja mariitwa uchinchwa, no abatire kwolotwa kuumania thina iba baba betu, kana ni ana, kana nuwe wengwa. Ontu ukera mwana, ya uni wambira uu, we no ugire anga witu, ngakwira, "Ari ti uni, andetere buri mami, mami uwe ni uyu, ni ina, ni," ou bakathiatana. Nuwe wengwa abatire kwolotwa kuumania na Thina iji irijania na aciari. Nontu, kaana gagaciarwa, ugwetwa mwekuru oku atharimwa kaana. Mami oku ethira gaciarirwe kaari, ete amwite riitwa kuringana na tabia ciawe kana lineage iu yao. Nandi nagwe mwekuru oku pengine nontu ibaba .com, nambi nambi, eja uge, "Hapana, ai, mwana okwa atitwa uu." So, gwi ka element wikire mwana. No rirege, no rirege buru. Nandi inya ukiaddress mwana uria nyomba, nontu agakura kuuma ge gakenke, karigwa gagitwa Praise, karigwa gagitwa anga Sharon, karigwa gagitwa anga, nukwona? Nandi riitwa riria ria Kimiru arirega. So, aciari ibo bakuraga mariitwa. Na kwaria ukweli buru, wenda wite utege. Mumiru namba kuthuja kuringana na rutugati rwa Mumiru, au twauma, Mumiru atigwita riitwa atithujitwe. No utege antu baria baingi betwa Kinyua, ukathingata kathiri gataura muci, nukwona? Wethera akuru bena ngoci, nukwona? Benyunya. So, mantu jau ijario. Na iji, Mumiru na iji, ethira uria ukuthingatite nakuire, kana uria uciari mbere eku nakuire, uria ugutanguriite, mwana uria ugaciarwa, definitely athingatite, etawa riitwa ria nyomo. Kenda mbi, kenda ri trends, kauntu karia gokareo. Nukwona? Ija uria ndakweja story ngakwira, mwijukia atarawa muntu uria uri, na uria uti ngutu, na uria uti ruku, uti munithi nturene, kenda eja kwambiria kaana kau gociarwa. So, Mumiru na iji, kigiatuma wigua antu bagitwa nyomo, kabang'a, mbiti, nontu kenda riitwa riria ri cleanse mantu jaria jokare o mbere, untu buu butigeja ucokerwa kairi in the family. Bwega sana nontu bwa rwaria rwaku, ikwithira antu bakwithira nindi bakithoma kinya aria bethirite bakiuma, antu baingi oguo baitire kwa kwigua buria mbwe na atiuga, atiuga, atiuga. Ni mutegeri ki rugendo ruru rwa Mumiru nindi araumire mwanka arakinyite kaitene ka iru rugendo rwayukirie miaka kathumba. Na ibu ntu inya batu ntuku ya rwari nende tutiumba kwithira tukirikakia rugendo ruu. Indi kiumia kiu kingi gwatanira na batwi ki mubango jwa Wui Tene, kenda tutariria aria ongwa Mumiru ombire kwithira agiita na mbere na wichiika. Umbitwa Phineas Imana.